Ka KSU Southwest Khas Hills District Kalalit Banyakandu iba Prestun Tinsong halor ka jingsha bat laj ibe khna na kadaw ka jingle authority katrat MECL hakti kathan hakni ka jiakandu ka sengkala pinpaw ka way ka jingja hakaba ibe hybrid ila sha bat laj how new transformer uba klamdan jingker ubadon hakti kathan ka sengkala dawa na menteri ba ka MECL ka deban siu ya baro ka bay sumar bar kumjuru ba ka sarkar kan ay ka bay luksan na ka bandai ni khna Hakichu kapor ka sengkla dawaru ba MECL ka dewan paker no ya baro ki transformer ki badon hakati kathan. Kumapli ihi ba nadok ka arkoy trek jong bana April jong snam mataw snam. Duay kelung umut ba ila kumlek kita transformer kapay deng lekai. Hapo snam mo kopet Southwest Hills. Bar kata ka jing lek kita ung along mila ban ong ba kata ka jing ja ka dei namar ba ka jing lek sting ka jing lek torti jong ka office MPDCL. Hakaba nakalang juga PDCL kolong ba ka kamsem na care fencing ya kata yo ta transforma badan hajan ke yang school te habedin kata ka jingja kolong ihi banaklem jing tai khna itai kolong badang laisnam karta ilha panduk no ya khiti berartali badmata ya dan napna ka jing sal sumar jing ihi po negrem sostal te adin nomor kata umur nak kalian jungi jung ka isu Southwest Hills mata kasni ilawan badan kandu ban keren saya mat jumpa Prestun Tinsong pada divisian habi tu por pada minister in charge jung ka power department tinggal ong iu ngilap mora au ya kilai beli mat lam long kawan kong kadai kalong ba ngikwa ba nak kalian jung ka power department lane nak kalian jung ka office MEPDCL kadai ban penbiang lane kadai ban say ya baro ki jelo jinsap habidai berkajing sumar ya ta kelum nadu katabuar kajing ja hadu mental lane hadu bendami na po hostal kata kadai kamar banakong kaba par kalong ba na klang jini la tebi ba kubai ki kelum ni ladu baro arti ti te kan kata aru ya ka lawai ki jongi haba nang nei sikmat te kai ka bangi kwa kalong ba na klang jongi nila bu ya kejing dawa matu sokar ba kadai banai kata ka lifetime compensation kenang ba kanumbu jinge ini ya red masa lesi enda ba yang lane ba in habade kaji im jungi hakal hoi nata ka balai bat kabangi nagaleng jung kasang ngora kadai kalong habade bat namar ngilalap ngilap ajure pi unit per itu kacungi ngilalai ki jaka per bar ngilalap bagi babun ki transformer ki badan po Southwest Hills kalong ba ki babun misam na care fencing te nakalang jimi pangiwan power minister mata bilakan tuyu ba nakalang ju sarkar kan pandai berka EPDCL ha ba kan sanction na kamta pan sna ki fencing kenang ba ki bakum kini ki nom jasu na nesmat te ay kajing kandu kalau positif perla ban ay kalkular lada ban ay kata kajing kular kabasairu harai ngingitskan bana kalian juga power department na kalian juga minister na kalian PDCL kin skaplan ya kini jing pensau di jungi bilang kita na kalian jungi kalau ba nyemban si ban yakran bayi basam bat nara kadon kam bangin election ban poi sudu kanu bentaru nyemban si kenang bat panio yang kahok jong ini hybrid